Bien, buenas noches. Vamos a iniciar con la clase de fisiología sanguínea. En en el apartado de cardiovascular, vamos a hablar del ciclo cardíaco, ¿no? Va a ser breve, va a ser rápido y conciso, ¿ya? El ciclo cardíaco son todas las fases por el cual el corazón va a ejercer la función, que es la de eyección de sangre, ¿sí? Entonces, recordando, el corazón es una víscera hueca. Está formado por dos tipos de tejidos: el tejido muscular contráctil y el especializado, que va a generar su propio estímulo, ¿no? Eléctrico. El corazón es el único órgano capaz de iniciar sus impulsos eléctricos, ¿no? Gracias al sistema de conducción. Claro que también va a ser regulado por un sistema externo, una inervación externa al sistema simpático por las cadenas simpáticas, y el sistema parasimpático por el ramos del nervio vago, ¿no? En relación a su irrigación, el corazón se va a irrigar a sí mismo por las arterias coronarias, ¿no? Tanto derecha como izquierda. Ahora, estas arterias coronarias van a salir del inicio de la arteria aorta. Bien, ahora, entrando al ciclo cardíaco, que es sencillo, lo vamos a tratar de hacer en menos de 15 minutos. El corazón ya va a estar conformado por va a tener dos fases principalmente: la diástole y la sístole, ¿ya? La diástole y la sístole. En la diástole es un momento donde el corazón se va a relajar. Hay expansión, es un llenado de sangre, ¿ya? Hay un llenado de sangre. En cambio, la sístole es un momento de contracción del corazón. ¿Para qué? Para que la sangre salga del corazón. Vamos a hablar específicamente de la diástole y la sístole del ventrículo derecho como tal. Recuerden que aquí vamos a manejar presiones. Por ejemplo, la presión de la arteria aorta es alrededor de los 80 milímetros de mercurio. La presión de la vena del ventrículo izquierdo es alrededor de 100. Claro, esta presión del ventrículo izquierdo, vamos a hablar del ventrículo izquierdo, perdón. Esta presión del ventrículo izquierdo varía en la fase del ciclo cardíaco en el que esté. Ahí se utiliza la relación volumen-presión. De la aurícula, por ejemplo, de la aurícula derecha es de 0 a 4, y del ventrículo derecho de 25. ¿Sí? Bien, de la arteria pulmonar también tiene una presión media de 20 a 25. Ahora, ¿cómo inicia todo? ¿Cómo va a iniciar todo? La diástole va a estar dividida en tres segmentos, ¿sí? Tres tercios. Uno, dos, tres. Primer tercio, segundo tercio y tercer tercio. En el primer tercio de la diástole vemos que los ventrículos se va a llenar rápido, fase de llenado rápido. De llenado rápido. En el tercio medio hay un llenado lento. Y en el tercio final tenemos la patada auricular. Ahora, en la fase de llenado rápido, vamos a ver que en relación al ventrículo hay un llenado del 70 al 80% de sangre, ¿sí? Todo esto ya se llenado de sangre. En el tercio medio va a haber un poco más
de llenado de sangre. Se va a llenar un poquito más, pero no se ha llenado al 100%. Es donde llega la contracción auricular o la patada auricular, donde va a hacer que hay que las aurículas se contraigan, se exprimen y salga el 20% restante de sangre y el ventrículo esté en un 100% de sangre, llenado al 100%. Este volumen se denomina como volumen telediastólico. ¿Ya? Es el volumen telediastólico 100% que va de 110 ml a 120 ml. ¿Ya? Entonces tenemos la diástole que está formada por tres fases. Fase de llenado rápido, fase de llenado lento y contracción auricular o patada auricular. El volumen total del ventrículo, en este caso hablando del izquierdo, es de 110 a 120 ml. Y el derecho también tiene su propia cantidad de sangre que es igual, 110 a 120 ml, es la misma cantidad. Luego de la diástole, aquí también lo podemos llamar con protodiástole, mesodiástole o telediástole, ¿no? Como otras bibliografías lo dicen. Luego de la diástole nos vamos a ir a la sístole. Bien. La sístole ventricular. Entonces, la sístole ya es un periodo de contracción ventricular, que lo vamos a dividir en tres fases. Fase 1, fase 2 y fase 3. La fase 1 es denominada fase de contracción, esto es contracción isovolumétrica. La fase 2 es fase de eyección y la fase 3 es fase de relajación isovolumétrica. ¿Ya? Bien, entonces en la fase de contracción isovolumétrica el corazón no va a expulsar sangre. Lo único que va a hacer es que la presión de las paredes aumenten. Ese es el ventrículo izquierdo, ¿ya? Hay un aumento de presión en las paredes por el llenado de sangre. ¿Sí? Entonces, está preparándose para expulsar la sangre, pero no ha expulsado la sangre. Fase de contracción isovolumétrica va a ir de 0 hasta 80 y luego posteriormente va a superar esta presión de los 80 milímetros de mercurio hasta unos 120 aproximadamente. En la fase de eyección ya hay la fase de... ya es donde sale la sangre, ¿no? Tenemos dos tipos de eyección, la eyección rápida y la eyección lenta. En la eyección rápida, para que ocurra la eyección primero, tenemos que superar la presión de la arteria aorta. La arteria aorta tiene una presión media de 80 milímetros de mercurio. Entonces la presión, mientras más sangre se llena, estamos entrando en presión isovolumétrica, perdón, fase de contracción isovolumétrica, igual a la presión de la arteria pulmonar, la supera y hace que se abran las válvulas sigmoideas, ¿no? Un nido de golondrina, haciendo que la sangre salga de la arteria aorta. Lo mismo ocurre con la arteria pulmonar, pero ya ahí maneja sus presiones. De 10 milímetros de mercurio lo supera y sale la sangre igual. Bien, aquí en la fase de eyección tenemos la salida rápida y la salida lenta. En la fase 3 vamos a... ay, caramba. En la fase 3 vamos a ver la fase de relajación isovolumétrica, donde la presión va a bajar, ¿no? La presión va a bajar, digamos, de 120 hasta... o sea, aquí se maneja la relación volumen-presión, fase 1, fase 2, fase 3 y fase 4, donde va a bajar de 120 bruscamente a 0 para que la aurícula izquierda, que está, en este caso estamos hablando del ventrículo izquierdo, se igualen las presiones y permita el llenado y el inicio
de la diástole. Ahora, cuando hay la contracción, la fase de contracción, ¿dónde está? La fase de eyección, ¿ya? Hemos dicho que el corazón tiene un volumen total de alrededor de 110 a 120 ml, ¿verdad? De 110 a 120 ml. Pero cuando los ventrículos se contraen no sale toda esta cantidad de sangre. Se queda un volumen remanente. La cantidad que sale alrededor de 70 ml. Pero se quedan de 50 o 40 ml. Ese es el volumen que siempre se va a quedar. Es el denominado como volumen telesistólico. Es el volumen que nunca sale, volumen telesistólico. Este volumen telesistólico, obviamente, esta cantidad de sangre va a ser cambiada por el movimiento, pero siempre va a haber un poco de sangre en el corazón, ¿sí? Lo único que sale son 70 ml, eso nunca se olviden. Y aquí ya hablamos de la relación volumen-presión que vamos a buscar. Relación, presión. Bueno, ¿dónde está? Ya, esto. Y luego de esto vamos a ver los ruidos cardíacos. ¿Ya? Bien, a ver dónde está aquí. Un poco lento el internet. Ya, pero como vemos en la imagen, ya, vamos a ver que hay una fase 1. La fase 1. Ahí está, así es siempre. También esta imagen es importante. Ya, pero es la relación que existe entre el volumen y la presión. Por ejemplo, en esta fila tenemos el volumen que va de 0 a 120 milímetros de mercurio y, perdón, la presión y el volumen que va de 0 hasta 130, ¿no? Bueno, es de 110 a 120, aquí estaría 120. Entonces, ¿qué pasa? Que a mayor tiempo, a mayor aumento de presión, a mayor volumen, hay un mayor aumento de presión, alrededor hasta los 80 milímetros de mercurio, que es necesario para abrir la válvula aórtica. La válvula aórtica se abre, la presión va a seguir aumentando hasta los 120, alrededor un pico máximo de 120, y es donde vence la presión de la aorta, abre la válvula y estaremos en el periodo de eyección. Luego hay un cierre de la válvula aórtica, porque la sangre ya ha salido, y un descenso de la presión. Nada más, esa es la relación volumen-presión, fases del ciclo cardíaco. ¿Ya? Bien. Mm, Algo importante es que los músculos papilares, los músculos papilares no van a cerrar las válvulas como tal, van a impedir que las valvas, por ejemplo, aquí vamos a dibujar algo grande, una aurícula, un ventrículo, aquí una valva, dos, tres, ya. Estas están unidas a músculos ya de la pared, los músculos papilares, ¿no? Y están unidas a las valvas de las válvulas. ¿Qué pasa? Cuando hay una contracción fuerte de las paredes para la eyección de la sangre, ¿ya? Estas valvas generalmente van a protruir o van a entrarse, por así decirlo, a la aurícula, generando que entre sangre también. Entonces, para que esto no suceda, estas cuerdas tendinosas y los músculos papilares se contraen y sostienen a las valvas, ¿ya? Para que no entre. Imagínate que una valva esté lastimada, una cuerda tendinosa esté lastimada, el paciente puede entrar en insuficiencia cardíaca. ¿Ok? Bueno, mm, eso en relación al ciclo cardíaco. ¿Ven? Es sencillo, no es nada del otro mundo y ya. Y obviamente luego de
luego de la fase 3, que es fase de relajación isovolumétrica, inicia otra vez la fase diastólica. Con lo que tenemos el primer tercio, fase eh, de llenado rápido, fase de llenado lento y contracción auricular. ¿Por qué fase de llenado rápido? Porque es como un segmento de... es una bomba de cebado, donde la aurícula no se va a contraer, se abren las valvas, se llena el ventrículo, aumenta la presión, ¿ya? Del ventrículo va a ir aumentando y para expulsar el último 20% de sangre, ¿ya? Tenemos la contracción auricular y se llena al 100%. Y tenemos el volumen telediastólico, que es de 110 a 120 ml. Y el volumen sistólico es el volumen remanente, que se queda. Solo sale 70 ml y se quedan de 40 a 50, ¿no? Y listo. ¿Y ya? Ese es el ciclo cardíaco. Ahora, hablemos de los ruidos cardíacos. ¿Qué hora es? Recién 15 minutos. Los ruidos cardíacos es sencillo de entender, ¿ok? Muchos de nosotros al momento de auscultar a un paciente escuchamos el SLOOP y el DOOP. SLOOP. Primero vamos a dibujarlo así, mira. Em, ya, así. Y tenemos, este va a ser el ruido 1. Aquí tenemos el ruido 2, ruido 3 y ruido 4. Ya. Este periodo es la sístole. Y este periodo es la diástole. La sístole y la diástole. Ahora, el ruido 1, vamos a escuchar el primer ruido, que es el SLOOP. El ruido 1. Luego seguido de un DOOP. Ruido 2. Luego tenemos el tercer DOOP, que es el ruido 3. Y el cuarto DOOP, que es el ruido 4. El SLOOP ocurre en la sístole, ¿no? El ruido 1 ocurre en la sístole. Este SLOOP es el ruido que se escucha cuando las válvulas auriculoventriculares se cierran, de los dos, ¿no? Tanto la tricuspidia y la mitral. Se cierran las válvulas. Recuerden que las cuerdas tendinosas lo agarran como un paraguas para que no se entre. Se cierran y es el ruido de choque de la sangre contra las valvas de las válvulas, ¿sí? Entonces, el ruido 1 es el cierre auriculoventricular de las válvulas auriculoventriculares, tanto tricuspidia como mitral, el SLOOP. Para escuchar, para escuchar mejor estos ruidos y separarlos, especialmente esto ocurre en, en el segundo ruido, tenemos que inspirar. Inspiramos y vemos un poco cómo podríamos diferenciar un SLOOP más largo y un DOOP más largo, ¿ya? Entonces, el SLOOP, el ruido 1, es un cierre de las válvulas auriculoventriculares, tanto la tricuspidia como la mitral. Bien, luego tenemos el ruido 2. Este ruido 2 es el DOOP, ¿ya? Es el cierre de las válvulas sigmoideas, tanto pulmonar como aórtica. Es el ruido del retorno de la sangre. Recuerden que en la arteria aorta tenemos las sigmoideas, ¿no? Son como nidos de golondrina. Sale la sangre y obviamente va a haber un poco de retorno sanguíneo y este ruido de retorno sanguíneo que hace que las válvulas sigmoideas sostengan la sangre para que no vuelva al ventrículo izquierdo es el DOOP. Entonces tenemos el SLOOP DOOP, SLOOP DOOP, SLOOP DOOP, SLOOP.
Generalmente el sloop es un poco más largo que el dup. Sloop, dup, sloop, dup, sloop, dup, ¿ya? Ahora, cuando aparece el ruido 3. Hasta aquí el sloop y dup es normal. El ruido 3 también es normal porque se escucha en bebés, en niños y en adultos jóvenes, ¿ya? Este ruido, el del ruido 3, es un dup extra, sloop, dup, dup. Entonces tenemos el sloop, dup y un dup. ¿Cuándo aparece este ruido? Es muy tenue y ocurre cuando la aurícula está vaciando el contenido de la sangre al ventrículo y la sangre empieza a chocar con la pared, empieza a rozarla del ventrículo al momento de llenarse. Ese es el tercer dup, ese es el ruido 3. Es loop, dup, dup. ¿Ya? Y el cuarto ruido, que es el cuarto dup, es loop, dup, dup, dup. Este cuarto ruido ya es netamente patológico, ¿sí? Porque generalmente, bueno, en sí ocurre cuando hay una contracción auricular. Y al momento de que las aurículas se contraigan, recuerden la diástole. Tiene tres tercios, ¿no? El primer tercio, segundo tercio, tercer tercio. En el tercer tercio tenemos la patada auricular donde se libera el 20% extra de la sangre. Entonces ahí tenemos el dup, dup, dup. Es patológico, sí o sí es patológico. No hay por edad, nada. No debería escucharse y se escucha. Ahí es donde puede haber una alteración en las válvulas, por ejemplo, ¿sí? O en las paredes. Es dup, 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 dup. Ahora, la pregunta aquí es, ¿puede haber un ruido 3 sin necesidad del ruido 4? Sí, es loop, dup, dup. Ahora, ¿puede haber un ruido 4 sin necesidad de un ruido 3? Claro que sí, pero vamos a escuchar de manera diferente. Ya no vamos a escuchar el sloop, dup, porque teníamos que escuchar el tercer ruido, ¿no ve? Lo que escuchamos en el ruido 4, si es que no hay un ruido 3, va a ser un dup, ya no un sloop, un dup. Ya no vamos a escuchar un sloop, vamos a escuchar un dup. Luego el sloop, porque este es el ruido 4, ¿no? Vamos a escuchar el sloop, que es el ruido 1, y luego un dup. ¿Listo? Que es el ruido 2. Y el siguiente ruido, el ruido 3, no hay, porque estamos diciendo que estamos viendo la existencia del ruido 4 sin el ruido 3, y es posible. Es un dup, sloop, dup. Ahora, si escuchamos un sloop, que es el ruido 1, ¿no ves? Cierre auriculoventricular. Seguido de esto escuchamos un dup, que es normal. El ruido 2, que es el cierre de las válvulas sigmoideas. Luego escuchamos un dup, que puede ser normal hasta cierta edad y luego es patológico, que es el roce de la sangre con la pared del ventrículo. Y no hay este es el ruido 3, y no hay un cuarto ruido, puede darse, no hay un dup, ¿no? No es necesario que exista el ruido 4 para que exista el ruido 3. Y no es necesario que exista el ruido 3 para que exista el ruido 4. ¿Sí? Listo. Eso en relación al ciclo cardíaco. También podríamos hablar un poco de el pulso, pero creo que en este momento ya es un poco tarde para mí también. Eh, bueno, el pulso en sí, de verdad es rápido. No sé, el pulso. El pulso es algo distal al corazón, ¿sí? Es una onda, es una onda expansiva de la sangre de presión que empuja las arterias. Tenemos varios pulsos, el pulso radial, el pulso pedio, popliteo, el pulso temporal, el pulso yugular, por ejemplo, ¿ya? Entonces es la fuerza con la que la sangre está siendo bombeada hacia, hacia los segmentos distales del cuerpo. Podemos hablar y siempre preguntan del pulso yugular, ¿ya? El pulso yugular, no sé si puedo buscar la imagen.
Es que quiere. El pulso yugular va a ser dividido en A, C y B, ¿ya? El A es la sístole auricular. El C es el aumento de la presión auricular. Y el B es aumento de la presión auricular antes de abrirse la válvula auriculoventricular. ¿Ya? Aquí está. Mira, que no quiere. Ya, pero eso lo podemos ver en otro. Lo que sí quiero que quede bien claro, ya, es el ciclo cardíaco. Vean, no es fácil, no es difícil, ¿ya? Estos son los ruidos y el ciclo que está sencillo también, ¿ya? Este es acá. Hoy es noche de verbena en mi país, en La Paz, Bolivia, y bueno, espero que les haya servido el video. Hay otros esquemitas muy bonitos que lo hacen en un círculo, pero al final pues llegamos a lo mismo, ¿no? No se olviden del volumen diastólico y del volumen telesistólico. Ya les he hablado también un poco de los ruidos y espero que les haya gustado el tema. El siguiente tema va a ser electrocardiograma e insuficiencia cardíaca. Espero que les haya gustado y bueno, que tengan buena noche.